Республикӕйы скъолатӕ цӕттӕ кӕнынц ног ахуыры азмӕ. Ивынц коммуникацитӕ, базылдысты ӕддаг бакаст ӕмӕ мидӕггаг къултӕм. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕххӕст кодтой афойнадыл. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ног ахуыры азмӕ цӕттӕдзинад сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы ӕртыккӕгӕм скъолайы. Сӕххӕст кодтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, базылдысты не ддаг бакастмӕ дӕр. Сног кодтой ахуыргӕнӕн уӕттӕ, хӕрӕндон ӕмӕ спортивон зал, баивтой хъармгӕнӕн хӕтӕлтӕ. Здесь и пол покрасили, побелили, привели хороший вид. Так что к началу учебного года мы готовы. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ацыдысты дыууын ӕвдӕм скъолайы дӕр. Скъолайы зынгсирвӕзты ныхмӕ сӕрмагонд мадзӕлттӕ кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй сын уалдзӕджы зынгсирвӕзтытӕм цӕстдарды службӕйӕ радтой сӕрмагонд барфыст. Администрация города приобрела. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ӕххуысӕй самал кодтам зынгсирвӕзтыты ныхмӕ гӕрзтӕ. Ростовӕй нын сӕ фӕхӕццӕ кодтой. Ног ахуыры азмӕ стӕм цӕттӕ. Ӕдасдзинады фарстатыл бӕстонӕй бакуыстам. Цыппӕрӕм сентябры Цӕгат Ирыстоны ахуырдзаутӕ бахиздзысты аив ӕмӕ зылд скъолаты къӕсӕртӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, нӕ республикӕйы ацы аз ӕдӕппӕтӕй скъоламӕ бацӕудзысты 93 969 скъоладзауы. Уыдонӕй 10 000 ӕмӕ 608 бацӕудзысты фыццӕгӕм къласмӕ. Фаронимӕ абаргӕйӕ фыццӕгӕмкъласонты нымӕц у 600 адӕймаджы фылдӕр. Калоты Дзерассӕ, Дана Малышева, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.